teman-teman, ini evap yang lamanya ya. Evap lamanya ya, kita ganti evap yang baru. Kita akan mengelas lagi. Ini satu sudah dilas lagi. Cipita suara. Semen. Hah? Ini apa tuh? Putih mana?
Ya, gua angin dia. Aduh. Duh. Maaf guys, pecah. Lubang ora pas nih gitu. Lubang bener itu Pak asli. Oke. Sekarang kita vakum dulu sebelum pengisian freon ya guys. Roll vakum. Ini inputnya. Kebetulan kita tadi sudah memasangkan spentil ya. Kita vakum dulu. Oke, kita vakum dulu Sampai di posisi ini posisi sampai di min ya. min 30. Biasanya ada di min 30, min 27 biasanya min 27. Oke, kita tunggu sampai suaranya halus. Ini teknisi andalan keluarga kita. Kita coba buka freonnya sedikit dulu ya. Ini mungkin di tekanan 40 atau 50. Buka. Asalkan buka. Sudah seret teman gue yang ini. Oh, asalkan. Terus. Tidak gue. Nyala. Jadi nyala sih. Nyala aku masuk. Oh, orang gue nih, bae masuk itu 3 tahun. Wes. Off dingin. Oke guys, ini udah 40. Dapat sekali. Jadi nanti kalau ada apa-apa tinggal hubungi saya. Orang nih. Rizky.
Ben, Ben, sakrangnya sikringnya dicopot terus ke sini. UWD. Oke, kita coba Ono kue tombol lampu. nyalakan ya. Tutup kue nih lampunya orang. Ya. Oke. Ini sudah nyala. Copot bebes. Coba asal ampernya berapa? Oke. 0,6. 0,6. Ini di 0, ya. Tambahin sedikit lagi. Nah, ke atas benanya nih, kasihnya yang cilik. Oke, 0,6 ya. Oke, kita coba tes dalamnya ya guys. Sudah ada, sudah keluar bunga esnya. Coba tunggu. Lima 9. Crownnya 10 ya, cukup ya guys. Oke.